Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Sa bawat pag-alis ng isang OFW, may pangarap. Pero may takot din. Takot na sa pag-uwi, wala pa ring kabuhayan, walang kasiguruhan. Pero nagbago ang kwento. Sa pagsisimula pa lang ng Department of Migrant Workers, maliwanag ang direksyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Itaguyod ang National Reintegration Program. Ito yung program ng Department of Migrant Workers para tuloy-tuloy ang tulong sa kahit nakauwi na yung OFW, ay may tulong pa rin sila natatanggap sa pamahalaan. Sa kanilang pag-uwi ay dapat ganap ang tulong at suporta, hindi mga government agencies na magkakahiwalay, kundi sanib puwersa. Mula sa mga training para sa pag-eempleyo at pagnenegosyo, binubuksan ang mga oportunidad na dati sa ibang bansa lang natatagpuan. Last week, personal na binisita ng Pangulo ang iba't ibang training na ibinibigay ng DMW. Tulad ng negosyo ng soap making sa Laguna. Isa ito sa mga negosyong ngayon'y nagbibigay ng bagong kita at bagong pag-asa sa ating mga OFW. Isang dating seaman, chef, at housekeeping staff. Ngayon, mga negosyante na. Sa pagnenegosyo, gumagabay ang Department of Trade and Industry. Ang laki ng ginawa nilang sakripisyo para magtrabaho sa ibang bansa. Tinatawag natin silang bagong bayani. Tapos dapat naman, pag-uwi nila, meron din tayo maitulong sa kanila para patuloy naman ang kanilang hanap. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Ang pag-uwi para sa mga OFW, hindi na katapusan, kundi isang matapang na simula para sa ating mga bagong bayani. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. May-ada na kita 13 minutos na nakalabay ha alas 9 ha aga. Nakainom na ba hin tubig? So, ano, sige la, ha? Ginalatag naton iton heat index forecast para yana nga adlaw han Miyerkules, Abril 15. Welcome ha aton taramdan, Sumat Estehanon. Dugsong na kita, ano, nganhi na kita ha aton probinsya han Sinirangan Samar. Pero masiling gihapon kita, ano, ha mga notisya panrehiyon, sugad man nasyonal nga lebel. Para naman diri kita maligbukan samtang ada kamo ha iyo mga panarabahoan. Okay na ba ha mga opisina? O damo na ba adto nga mga kliyente? An Citizens Charter ba nasusunod? O, di ba, pagkakadto ta hiton opisina, no, nakilaw kita hiton Citizens Charter. Pira ba ka minutos, pira ka adlaw an pagtagad, ano, han iyo naman mga pakiana or tuyo dida hiton mga opisina. Importante baya, ano? Pinakakalaksi ta la iton Citizens Charter. Ada kasi iton an composition, han structure, no? Han opisina, ngan ano iton mga proseso. Kon halimbawa, makada kamo hiton opisina, hin-o iton focal person, hin-o iton duduukon, ginpipinahulat ka ba? Pipi, diri na uso yana, ano, kay pwede ka na igreklamo. May-ada naton kasi Citizens Charter. Happy Sumat, Estehanon. Nahuwas an ak hidlaw. Nasiring hi Ate Merns, maupay nga aga ngada hiton aton mga tigpamati, mga viewers. O, ha, importante iton Citizens Charter. Kay iton iba, ano, sige iton napahulat. Oo, yana, pabalik-balik, ginpipinabalik-balik pa. Ala, sige, kalawi niyo, kay aada iton, may-ada nakabutang dida, ano, pira ka adlaw an pag-atagad, ano, hadton iyo naman mga tuyoon ha kada opisina. Yana ngani iton mga opisina, kon makadto kamo, in kitang-kita na didto iton sulod, ano, iton mga nananarabaho. Bisita daw kamo ngadi ha Kapitolyo, ngatanan nagpaka-glass iton opisina, bisan adi ka la hiton aisle maglalakat, see-through, no, iton nananarabaho didto hiton sulod. Para kitang-kita, no, nga sige talaga iton makinilya. Pero Ate Pen, waray na makinilya. Adi na hiton mga cellphone. Uy, balitaw, good morning. Ate Pen, pumida la gihap ha iton iyo kabakyang yana nga adlaw han Wednesday. Adi na kita, katutnga na kita hiton semana. Diri la sinasabot, Ate Merns, ano, iton adlaw. Basta very, very busy. Busy-busy ha mga trabahoan. Bisan la daw dida hit balay, ba, pinakakalaksi la an im hinanay iton trabaho. As in, diri masiring nga ha balay la, la, ha, nga la. Diri la nim lalalaon, Ate Merns. Pagkadamo hit mga trabahoon, diri pa ngani kuno eksakto iton sa kaadlaw, di ba? Kabakyang naton didi ha Master Control, as is la gihapon, Engineer RV De Dios, Transmitter Chief Tig Joey Policarpio, bisita kamo ngadi ha estasyon. Diretso kamo tatapuon. Ano didi hi Ate Merns, hala daw, may-ada hiya nakapamati talaga. Aw, asya. May-ada kuno ni Ate Merns ginkadto han Lunes para hadton iya naman maintenance. Kumusta man, Ate Merns? Diretso ba natagad adton imo tuyo? Sige, pag magawas naman, Jen Gol Matico, kinahanglan na dara-dara iton balunan, ano, iton surudlan hiton tubig. Unahon ta daw la anay, Engineer RV, may-ada ko dida igin-send, ano, an pa heat index forecast nga di anay kita hiton baba, ano, han aton mga maths, han aton materials. Para ini nga adlaw, para yana nga adlaw, ano, han Wednesday, Abril 15. Aba adaw, aba adaw, adi, nagpupupula. Pagpula, pag 42 to 51, maupay na la yana nga Wednesday. So, dinhi ha aton, diri kita apeng, ano, didi hiton danger level, hala. Kasi iton danger level, ano, hiton kapaso, adi ha 42 degrees Celsius ngadto naman ha 51. Adi man iton forecast, ano, diri man nga maaapeng talaga kay forecast man la iton, ano, hiton PAGASA, source, tikang ini hiton PAGASA. So, dinhi ha aton nga Eastern Visayas, ha Region 8, posible nga umabot, ano, ha 40 degrees Celsius. Mapaso iton. Extreme caution iton, nasiring hi PAGASA. Guiuan, Eastern Samar, 40 degrees Celsius. Yada man, ano, hiton aton monitor para hiton aton mga ka-live stream. Guiuan, Eastern Samar, 40 degrees Celsius. Para yana nga adlaw, posible umabot, ano, ngada hiton sugad nga kamapaso. Oh, iton Maasin, Southern Leyte, 39 degrees Celsius. Pareho hiton Borongan. Oh, Borongan, 39 degrees Celsius. Tacloban, 37. 37, Tacloban, Catbalogan, ngan iton VSU didto naman ha Baybay, Leyte. 36 degrees Celsius naman iton Northern Samar. So, adi kita nahimumutang ha extreme caution. Kinahanglan gud nga maghirot. Oo, maghirot, ano, kon magawas, yana pa naman nga mga oras, pasok iton han mapaso talaga, ano, nga panahon nga pwede ka hiton dida, ano, in malinop iton imo ulo. So, yana nga mga oras, 33 degrees Celsius kita, Ate Merns, ano, dinhi naman ha syudad hiton Borongan, adi man. Yana iton, ano, iton heat index, feels like 33. Iton aton naabaton ba, ano, iton aton lawas. 33 degrees Celsius, yana nga alas 9:20. Pag extreme danger, nga ura-ura na talaga iton kadelikado, kon magpanunobra na ha 50, hin pagkagipapasoi na it, ano, kon 52 degrees Celsius, pareho ka na it hin gin-aagang. Pareho ka na it hin gin-aagang. Ba, salit, kinahanglan gud, ano, nga pagdara gud hin payong. Pag linalakat ka la ngani magbinaktason, Ate Merns, tikang didi ha Kapitolyo ngadto ha Sawang, nga waray nim payong o waray nim kalo, baa. Pag-BP diretso, pagkuha hiton blood pressure. Pag-uli nim o pakaabot ngadto ha opisina. Salit, paglalauman yana nga adlaw, nasiring iton PAGASA nga mapaso kita. Ayaw hingalimot pagdara, ano, hin mga panangga ha paso. Payong, kalo, inom hin damo nga tubig nga nalikayan anay, no, iton paglinalakat. Sirong anay, sirong pag may time. Salit gud pa iton may mga puno pa, ano, dida hiton natad, halimbawa may-ada puno, kaupay. Tapos kon dida daman hiton iyo natad, ano, in ngatanan konkreto, ngatanan kumbaga sementado, iton iya alisngaw, hin paso da maano, asya it iton napasip-on, iton may-ada mga asthma. Baa ngani, Ate Merns, imus ak matumba han Lunes, pag binalik-balik. Ayaw ta la i-mention adton opisina. Ano, ginpinabalik-balik ka? Alright, so amo adto hiya, ano, an pagtaga heat index, 39 degrees Celsius, Borongan City, Guiuan, 40 degrees Celsius. Aba, aba, kamapaso. Adi kita hiton caution, ano, caution ba or extreme? Pag 33 to 41, pwede ini makaeksperyensya kita hin heat cramps or heat exhaustion. Pero pareho ka daman it hin inaatake, ano, nga sobra hin kamapaso, nga pareho ka hin giura-ura hiton imo, ano ini, iton imo uhaw. Malain iton pag-abat kay pwede hingadto hiton heat stroke. Haba, ah. Pag extreme danger, heat stroke na talaga. Pwede naman maeksperyensyahan an heat cramps, heat exhaustion, kon padayon nga nakababad, ano, magpinabulad kita. Hala, hala, sige, kinahanglan maghirot ngan magtagalawas dama kita, ano? Kabarangay, ngadi anay kita hin sched power interruption, posible yana nga mga oras, waray na hira yana power. Walang kuryente na ha may Sitio Greenland, ha Barangay Songco, dinhi ha amon, ano, ha syudad hiton Borongan, kay nasiring adton aton kooperatiba Isamelco, matikang alas 9 hiton aga ngada alas 2 hiton kulop. Ha Sitio Greenland, Barangay Songco, dinhi ha aton syudad, may-ada relocation hin poste ngan kilowatt hour meter clustering. So, affected area, Sitio Greenland, Barangay Songco, dinhi ha aton syudad. Nasiring an Isamelco, pwede ini matapos hin temprano, ano, ngan maibalik an kuryente antes pa hadto naka-schedule nga oras. Salit para malikayan an disgrasya, itrato naton nga pirmi may-ada kuryente adton mga linya. Adi liwat hin pahibaro han Borongan Water District, baa. May-ada daman water interruption yana nga adlaw, Abril 15, Miyerkules. Dara ini hin problema han main line ha Barangay Cagbonga. Maupay nga aga an Northern Barangays, ano, han Borongan City. Kadagmiton ini nga pagtrabaho, 8 oras. Apektado nga lugar han kapareng hadton serbisyo han Borongan Water District, an Northern Barangays han syudad. Adto na adton ira technical team para magtrabaho, para maibalik dayon adton normal, ano, nga supply hadton tubig. Salit, giimportantihi diri ta pakalaksihon la bawo, ano, iton tubig, bisan iton may-ada mga deep well, naeksperyensyahan ta na, ano, iton paghubas hiton aton mga alugan. Kun han una in year-round talaga, may-ada hadto namon alugan han una, kag ititin-awi han tubig mataghom. Ba, pero yana hubas-hubas na, ano? Didi hit ak pwesto, diri ak naabat hit paso kay mahangin na, mahudlom pa. Aram ko yan, Ate Merns. Nga may-ada kamo puno dida hin mangga, dida hiton iyo natad. May-ada kamo hadto dida deep well or may-ada kamo alugan, Ate Merns? Kinahanglan na mayuyuo naton, ano? Pero kay gidadamo ina yana iton may mga deep well. Di ba? Dinhi ha Borongan, dara kay maluya man ngadto hiton mga sulod nga mga barangay, maluya iton BWD, no, iton agos hiton gripo. So, iton ginbubuhat, nagpapapantok, naghihimo hin kalugaringon, ano, nga source, pinaagi hiton deep well. It nahitatabo daman kay kagidadamo ina hiton may-ada deep well, waray na daman, naghuhubas-hubas na dida adton mga motor. Hala, hala, sige. Tipid anay kita, no, hiton aton paggamit hiton tubig. May-ada kita dida mga pictures ini, Engineer RV, no, nga gin-send. Sugad man, adi hin pa-infobit, kanina nahibatian ta na ini kan Dalia Abiera Urit Atuil. An ginpahilawig or extended, ano, adton filing han 2025 annual income tax return. Kunta yana adto April 15, pero gin-extend ini ngada hiton ka Mayo 15. Gin-anunsyo ini kakulop han aton Pangulo, Presidente Ferdinand Marcos Jr., an pagpapahilawig, ano, hadton deadline han filing han annual income tax return. So, iton mga empleyado hiton gobyerno kay ginkukuan man iton, ginkukuhaan na kami hit, ano, hiton buhis, salit waray kami lugod hiton problema kay kinakaltasan na kami. So, dida ini hiton mga private, ano, nga mga empleyado, iton dida hiton mga, halimbawa, no, hiton mga business, importante da man ini ha ira. Kinahanglan mahibaro kamo. Kay may-ada hiton karampatang penalidad, pananglitan diri kamo makapag-file on time, pero maupay na la, ano, kay adi gihapon an aton gobyerno, pinaagi hiton aton Pangulo, an extension, ginpahilawig adton filing, tikang April 15 nga deadline, nahimo na, no, nga May 15. Kaupay hini, ano, para da man matagan hin higayon an aton mga taxpayer makapag-file hin tuhay. Kaupod adton, gidamo-i kasi ini iton mga requisitos, mga dokumento para waray naton mga penalty, no, nga aton naman maeksperyensyahan. Electronic na ini iton filing. May-ada liwat mga authorized agent nga mga bangko para naman online. Kinabag-o na kita yana. Nasiring an aton Pangulo, ginhimo ini han aton gobyerno para mapagaan, ano, an pagbayad kada Pinoy ngan aton abaton han mga mulupyo an pag-intindi hiton gobyerno, labi na kay nati, sige man iton ini na nga paghinitaas, ano, hiton presyo hiton mga parapliton. Kabarangay, antes kita magtuloy-tuloy, ano, ha aton mga balita, impormasyon, uni na ilatag naton adton schedule hadton nagpa-entrance exam han university entrance exam, may-ada na results, ano, an release schedule han ESSU Borongan. Kataliwan aton makuha adton balita tikang kan Ate Sok. May-ada kasi yana special session, ano, hiton aton nga mga magbaralaod han syudad. May-ada mga updates from Sangguniang Panlungsod. Pinaagi hiton report, ano, ni Ate Sok. Adi naman, samtang waiting kita, ano, hiton report ni Ate Sok, kaadi man, naghuhulat na hadton resulta han entrance examination han ESSU main campus. Adton ira ngay-an hini examination didto ha magkalain-lain nga mga eskwelahan. So, diri nga didi ha ESSU talaga. So, nakadto, nalugsong adton mga taga Eastern Samar State University ngadto han mga high school. Pareho pananglitan ha Santa Fe National High School, ha ESNCHS, ha may Pangdan ngan lalawigan. Unina aton ihahatag ini. Ada na ba hi Ate Sok? All right. So, ada na hi Ate Sok ha linya ha telepono. Kuhaon naton adton iya naman report. Kay may-ada yana special session iton aton mga sanggunero, no, han syudad han Borongan. Maupay nga morning, Ate Sok. Radyo Pilipinas. Yes. Radyo Pilipinas. Report. Ate Sok, go ahead. Yes, opo, Korikis ka dyan. Magdudumara yana hin special session adton Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan. Ikapito na ini nira nga special session. Asya ini iton aton i-share. Tapos an aton picture nga igin-send an kanan previous at pinakauhid maat nga regular session. Anytime, pag makurom ini, iton aton didi mga konse, and ma-start, ano, ini nga ira special session. Aton didi share, adton pag-iristoryahan, pagtratrataron iton aton mga risgaduhan nga mga magbaralaod han syudad han Borongan, aadi. Uy, maupay adi ini nga balita para naton mga senior C. Labi na didi naman ha San Saturnino ngan Barangay Santa Fe. Adi, adton pwede di han order and calendar of business ini nga special session, adton na request han Office of the City Mayor nga magpasa, nga mag-approve hin appropriation ordinance nga magre-revert ngadto han general fund han available nga pundo nga nagkakantidad hin 1,608,000 pesos. Ini in, hala, waray ini hiya, ini nga kantidad narepresentar ini hiya han waray kagasto, mga unobligated balance, tikang hadton maintenance ngan other operating expenses, MOA, appropriation, dida naman hadton City Tourism Office han calendar year 2025. So, an gagamitan hini nga pundo, aadi para hadton payment for one-time monthly financial assistance ngada han qualified senior citizens hiton Barangay Santa Fe ngan San Saturnino, lakip pa in duha nga qualified senior citizens tikang naman ha Barangay Campisao ngan Siongco nga waray, ano, waray hiupod, baga na-omit adton ira names, dida naman hadton, di ba, nag-pay out man kita han hadi kasamangpen, hadton para han second semester, ikaduha nga semester han tuig 2025 nga pag-pay out hadton aton mga senior citizen han syudad han Borongan, an kanan LGU nga monthly monetary allowance. So, wara hiupod didto an mga taga Barangay Santa Fe ngan San Saturnino ngan hin duha pa naton nga senior C coming from ha usa, Campisao, ngan ha Barangay Siongco. Asya ini hiya yana kasamangpen iton pagtratrataron hiton Sangguniang Panglungsod. 1.6 million o 1,608,000 pesos. And ito pa, lakip pa didi, uy, adi, nahimama pa na, like, pagtratrataron liwat, adton igin-proponer nga ordinansa ito. Request tikang hadton buhatan han City Mayor nga magpasa ug mag-approve hin adi nga proposed ordinance nga an titulo, an ordinance establishing, ito, the Integrated Community Gasoline Fuel Assistance Act, ICG Fuel Act. Tapos, providing for a fuel subsidy program para hiton registered motorized tricycle operators and drivers ngan registered pump boat operators dinhi ha syudad han Borongan, appropriation funds therefor and for other purposes. Asya ini hiya kasamangten adton pagtaga coupon, ano, hadton mga kakinahanglanon nga fuel adton aton mga tricycle drivers, tapos mga pump boat operators. So, upod na hiya naton isasalang didi, ano, ini nga request coming from han buhatan han city mayor nga mag, ano ini, ini nga partikular nga legislative measure nga ginkikinahanglan para makaarangkada na. Kasi ni, yes, kasamangpen han naglabay nga iristorya pag-audience ni Borongan City Mayor si Ivan Dayan Agda nga dadton mga tricycle drivers nga sinasabi hadto niya nga paniningkamutan hit LGU nga ma-roll out na ini. Nga an ngaran niya, ano, Integrated Community Gasoline Fuel Assistance. Eto. Tapos, may liwat didi mga proposed resolution, adin pagpasa liwat, ano, hadton konseho hin pagpasa ngan pag-approve hin resolusyon nga magpaparig-on hadton pag-transfer hin mga items, mga supplies ini kasamangpen, detalyado ini nga mga supplies with corresponding amount ngadto naman ha ato, Bureau of Fire Protection, Borongan City Fire Station. Sa siya nga resolusyon para mahi, ano na ini, mahihatag na ini ngadto naman nga ha Bureau of Fire Protection, Borongan City Fire Station, adin donasyon nga mga higamit, donasyon hiton lokal nga pamunuan han syudad han Borongan. So far, asya la ini didi kasamangpen iton nakatalaan na pagtrataron. Ngahin, adi pa, may pa mga kadugangan nga mga appropriation ordinance para naman hin pira nga buhatan didi hiton Sangguniang Panglungsod para hiton ira naman legislative expenses, kasamangpen. Ambot na lang ako kon magkakamay-ada liwat hini hin addendum, hini nga ira may kadugangan pa nga items nga karuyag ipagtalakayon, igpapadugang pag nga matalakay, ano, hiton aton mga magbaralaod han syudad. So far, asya ini na adton adi hiton order and calendar of business. Samtang pen, adton mga query, ito, adton nga pagtaga hadton kanan national government, di ba? Adton cash relief assistance, in nagtapos kaya kasamang pen han Lunes. Karuyag sidngon, Ate Sok, an waray, pananglitan han Lunes, waray talaga makaabot adton trike driver nga listado hiya. So, waray na at, diri na hiya. Diri kasi, pen, an hadto nga han Biyernes, tapos han Lunes, nangarawat at didi hin aplikasyon, o di kaya adton panlista para hadton cash relief assistance. Sarap, ta kay gin-aro naman han DSWD Regional Field Office 8, dida talaga han ira cut-off was han udto, alas 12 han Lunes. So, mga 100 la nga mga tricycle driver an nakalanat. So, damo pa daw an kina diha TFLRU, Tricycle Franchising and Regulation Unit, hin paghabol. So, wara na tira paghabol, kasamang pen, bisan pa man hadto naton liwat pagbisita, nasabi nga buhatan han Lunes, may-ada pa pira nga mga trike driver nga na-submit liwat hadton mga requirement, magpapalista daman. hira. Nasasya it hiya kasamangpin adton sitwasyon. Tapos, para naman hini nga aton han dinhi na han lokal nga pamunuan, di ba, didi, an fuels, an coupon. Oo. In nag-istorya kam, binisita liwat kita didi ha mayor's office, kun diin an gintukahan hini, hi Sir Ditdit, didi naman na city manager, Sir Radito Busa, didi ha City Traffic Management Office, kun ano ba daman adton mga requirement para daman hira maka-avail, ano, hin aton mga trike driver, hini naman nga igahatag nga coupon hit lokal nga pamunuan, hit ira pagpalit hin gasolina. Apag kaya nasiring ni Sir Ditdit, adton liwat nga upat nga mga requirements, sugad han kanan cash relief assistance, asya didi it ira pinapangrawat. Pero siring niya, mamasa man upay kun mahulat anay, ano, ini nga ginhihimo nga ordinansa, ini nga aton, ini na ngani yana nga iniupod han order and calendar of business, kun ano ba didto it mahibubutang dit ordinansa nga igsasagda didto nga mga requirement. And kasamangpin tomorrow, magkakamay-ada daw gud hini hin public hearing, kasumpay hini para imbitaron an aton mga kasugbo nga mga trike driver, sugad man adi an aton mga pump boat operators. Tomorrow in hiya, tapos waray pa adton tomorrow, pero an venue kun diin, in diri pa gud hiya natutudlo kasamangpin. Once available, didi tomorrow, waray ini una magpa-schedule para hin katitirok didi ha SP Session Hall, didi kay pagdudumaraa. Pero kun may-ada nahiuna hin pagpa-schedule, paggamit hiton SP Session Hall, so magtuturoy, ano, hiadto an aton mga kasugbo han Committee on Transportation, kun diin chairperson, iyo Kuya Ian Galo. SP Consi Erwin Ian Galo, kun diin ano aton magigin venuehan. Pero tomorrow yan, kasamangpin, pag-fast track ngani, ano, para mapadagmit adton pagtratar hadton konseho hini naman nga proposed ordinance. Kay karuyag na talaga ini hiton aton City Chief Executive ni Mayor Dayan nga mahi-roll out na ini hiton LGU yana nga bulan hit Abril. Ngan nagsiring adto hi Sir Dayan, dida han iya pakipag-iristorya han mga trike driver, han mga TODA president, tapos han mga trike driver nga diri membro han TODA, nga base hiton pag-estudyo hiton aton mga finance manager, mag-aalokar hini an lokal nga pamunuan hin por lo menos 10 milyones de pesos, 10 million pesos, kun diin may daw gud hini project o programa hiton LGU nga ifo-forgo para mapunduhan ini naman nga aton pagtaga community gasoline fuel assistance ngadto naton mga tricycle operators and drivers, so ngan liwat aton mga pump boat operators. So, asya niya kasamangpin iton pasiuna nga impormasyon, aton na la liwat titimpaugan tomorrow adton pagbubuhaton nga public hearing kasumpay hini hadton aton mga kasugbo ngan Sangguniang Panglungsod, partikular na nga magduduso hini adton Committee on Transportation nga chairperson hi Consi Galo. So, siya la nin kasamangpin. Anay, Ate Sok, may-ada nagpapakiana mahitungod hadton pagklaklaro ba, ano, han panweldohan. Natagad ba it dida han session adton kanan February nga sweldo han mga job order ha city? Yes, kasamangpin, dida han last Friday nga session na natagad it hiya, kun diin ngani in tinimpaog, ano, hi Borongan City Mayor si Ivan Dayan Agda, para hiya ngani adto naghatag hin klaklaruhan, klaripikasyon, kasumpay hini nga pagkadilatar hadton February nga suhol hadton mga job order. So, didi nagkatarantunaan kun ano adton mga remedios nga sadang buhaton. Pero again, siring pa naton budget officer ni Attorney Joyce Caspi Rico, nga masunod la gihap it hiya base hadton mga pagsurundan o parametro once an LGU ina-operate dida ha ilarom hiton reenacted budget. So, ano an mahitatabo, Ate Sok, ha pagkahalipot, kay syempre, no, naghuhulat an aton mga job order, casual nga mga empleyado, masusuhulan hira. 10-4 na, dalagan na didi, ano, adton kapapilan as to the pagtudlok, ano, hadton mga hini, han kanan February nga job order. Syempre, an mapirma it hi City Vice Mayor Emmanuel Chusongco nga at that time, hi Kuya Eman, adton acting city mayor, and then ika-countersign naman, ano, hin tutungdan nga department head nga talaga it hira in nanarabaho it hira. Syempre, an approval naman da mahit para hira makasweldo, kay ito nalingkod naman ni, ito naton naman yana, human naman, ano, adton pag-act ni Kuya Eman as acting city mayor. Syempre, an mapirma hi Borongan City Mayor, si ay han approval hi Mayor Diana. So, asya didto nagkataranto at hira dida naman na nasabi nga sesyon. Klaron ta la, an ginatratar wages and job orders para hadton bulan han February 2026. And an January, Ate Sok, ano ngay-an an, ano? Waray didto kasabi, basta an gin-iristoryahan la February 2026. So, waray naton know-how kon ano at, okay, basta an gintratar didto, an nahiupod dida hadton order and calendar of business is February 2026 nga salaries and job order. Ayan. So, thank you. Damo nga salamat hini, Ate Sok, ano, kay damo iton man tero text. Oo. Tapos, Pen, it da man didi ha TFLRU, kay anong kadawgad nga proof driver's license it ginaaro, alang kay, di ba, nan mamasahero ngani kita. Ay, prerequisite yan. Dapat, oo. Correct. Oo. Proof talaga nga driver's license kay the security. Okay, didi na hin nga aton mga tinitimpaugan nga maristorya, pag sureness gud, talwas, alive and kicking kita nga nasakay, alive and kicking da man kunta nga mahaw-an. So, safety iton mga, ano, correct, in, ano, in, yes, asya it hiya. Kuan hiya, kinahanglan pa da man hiya updated. Kay siya didi nga requirement, han didi han panlistahan na kanan cash relief assistance. Asya ngay-an ini hiya nationwide. Kay didi han sample, tikang ngani at hiya hin Iloilo ata nga LGU, ana sample didi hadton mga requirements. So, diri la it nga hinimhimo ta la aton dinhi. Correct. Pero kanan, kuan it hiya, kanan, ano ini, DSWD adto nga updated an motorized franchise, updated an driver's license nga proof, updated an ORCR, is diri siya siyempre an LTO. So, ngan hadton, updated naman an driver's ID nga gin-issue naman an LGU pinaagi han TFLRU. So, asya la ini kasamang Pen. Uy, ngay-an, adton man, mga taga-Sabang, adto ha aton yana an mga taga-Comelec. Oh, para mobile hadton satellite registration. Tapos, ginklaro han taga-Comelec nga pananglitan natin yana Sabang, pag taga-rehistro la talaga kasamang Pen. Kay gindi-discourage la nira man nira adton ini na nga voter certification. Kay adto man ira ekipahes, makadinala ka has buhatan nira didi ha second floor, it office iton city election officer, didi na la kam pagpalista nga tikuha kam hin voter certification. Kay it hinanabo kasamang Pen, suga kunta, hi ako nanay, kinukuha ko anak-anak, hi anak da man nakuha, so nagkakamay-ada hin ano in. Correct, oo. Pagdudurubli, ta kay maaram ka naman kan manong gobyerno nga naghihingulang diri nagpupulay it at mga kapapilan, so asya it nga napalista na la didi para malikyan ano an pagdurudubli hadton pag-i-issue. So, kay Ate Sok, oh, yadi hinapakiana. Usa nga senior citizen, nga gikilala ita. Ano? Balitaw hi Ate Merns. Nasiring nga quarterly na an social pension. Ta kay April na main, waray pa kami pag-payout. Usually, asya gad kunta it dida hiton, ano ini, balaod quarterly, pero usahay diri it hiya nasusunod. Kasamang Pen, danay na la gin, ano in, gindudungan, semester. Kanan duduha nga semestre. Yun, correct. Usahay. So, naton mga tinitimpaugan nga payout. Hi Nanay Merna, kuan na din hiya, kanan national. National in hiya? National nga social pension program. National in hi Nanay Merna, oo. Sige. Okay. Asya, sige, angan-angan. Oh. So, paan mga no worries na, adton aton dinhi mag-iha, adton aton mga seniors ti Barangay San Saturnino ngan, udog, kahiram in San Saturnino an Santa Fe. Pero na gid ira kaipa kay, di ba, ano, naurhi hira? Natinipaugan, January ba yun, nga pag-payout? Waray nira hiupod an duha nga barangay. An kanan city iton, city? Oo. Okay. Hinablas hin fund. Oh. Yes. So, ano it mahinanabo? Madudoble or Diri, diri paano? Madudoble. Diri, an kanan han una, kay wara man hira pakakarawat. Diri, kay wara man, nangarawat na main, an igribay na ira, hira an wara hin pagkakarawat, kay nagkulang an pundo. Sa siya na naghihimo hin appropriation ordinance para hira mapunduhan, para ma-receive nira an ira kalungganayan nga para han second semester han tuig 2025. Okay. Oh, yes, nagkulang kasi at hin pundo kay damo an mga senior citizen han syudad han Borongan an natanggal, gintanggal ni DSWD hadton social pension program for indigent senior citizen. Sobra ada hira 300, so ginbalhin hira nga dinahan kanan monthly monetary allowance han city, ta kay siyempre hin nagbabaradjit, wara maat hira panhiupod, asya it nga nagkamay-ada ano hin pagkukulang han pondo. So, asya adi, ginhimuan na ini hin remedyo, ngani han last nga session, gin-approve hin in ordinansa para hin hini. At least, magkakamay-ada la gihap nira. Oo. Yana naman, magkakamay-ada na hin appropriation ordinance. Sugad hit mga kabarangay ka pamakuti, may-ada talaga mga proseso nga ginsusunod para naton napapalad hin ano man nga mga kalungganayan coming from mano gobyerno, ma-national, ma-it o ma-lokal. Tapos lakip pa hin adton duha nga senior nga na-omit, wara hira pa hiupod dida han listahan nga mga warm bodies pa man talaga hira nga aton mga kag-anak. So, asya in kasamang Pen. So, makadto na kita, ano, hiton sesyonan aton na la antabayanan, kon tipon ano ini tratar hiton aton mga resgaduhon nga mga konse, hiton aton, yes, syempre, hiton na-preside liwat hini hiton aton city DMA, Kuya Eman, and siya at ano pa, kaya iton aton nalilikatan, adton tomorrow, i-update na la naton an aton mga kasugbong nga mga, ito, mga taga-Todas. Usually, may naman hini nira kasamang Pen, tatawagan naman nira, i-message, may naman hini nira didi mga, ano, number para hira ka-attend hiton pagbubuhaton nga public hearing tomorrow. Ginmamalakatudlok pa adton venuehan. Once available, adton SP Session Hall, adi daw gud ini ha SP Session Hall pagdudumara para ma-fast track nila naman na pagmalakhatag na han LGU Borongan, hini naman nga gasoline fuel assistance nga dadton mangintutungdan nga tricycle operators and drivers and registered pump boat operators hiton syudad. Sige, talani kasamang Pen, adin thanks nga din naton mga kasugbong Sangguniang Panglungsod, didi ha SP Secretariat, ngan han mga buhatan han mga SPM, labi na han buhatan ni Con Sigalo nga sugad man didi ha City Comelec Office. Adton buhatan ni City Election Officer Attorney Desiree Enciso Dawson, thank you. Nga tanganda Kuya Jimboy and company. So, sige, talani kasamang Pen, back to you. Salamat. Alright, so, damo nga salamat, Ate Sok Aberia, direkta nagbabalita tikang naman ha City Hall. Alright, so an report ni Ate Sok, nagdara ha aton ha oras. Uy, may-ada na la kita 7 minutos na la, kabarangay, ugsa mag-alas 10. May-ada ngay-an aton interview yana, ano, mapakadto kita ha Philippine Statistics Authority para naman maglatag hi Miss Susan Amosco aton pagtag-inflation rate, Eastern Samar Inflation Watch, kanan kuan ini, kanan March. Ba, asya pa at bisan February, ano, nga namamampangan pa la adto an wara pa at samok, wara pa tensyon ha Middle East in, kumbaga, steady na adton kapaspas adton paghataas han presyo, no, han mga parapliton. Yana pa. Aba, kay nag-iikaduha pa daw makita iton, ano, ikatulo kita iton Eastern Samar. may pinakapaspas nga pag-umento han presyo. Nangunguna iton Samar, ikaduha iton, pareho iton Northern Samar, no, ngan Biliran. Ikatulo iton Eastern Samar, followed by Tacloban City, kanan HUC, Leyte 3.8 ngan, uy, ini talaga nga Southern Leyte, kuan ini hira, consistent nga adi hira iton ubos. Damo man gud iton kutsitsa didto ha Southern Leyte, ano? Yada man. Amo iton aton uninan o ha aton interview katapos ta la dinhi. Interview kan Ma'am Susan. In iglalaygay niya aton detalye na han matuto kita hiton Eastern Samar, no, iton inflation rate dinhi ha aton. Kay among the provinces, ano, in Eastern Visayas, yada man, ano, credit to PSA, an Samar, kilawin naton iton Samar, nakarehistro han pinakahataas nga inflation rate kanan March 2026 at 7.6%. Kumbaga harurumba, ano, nagrururumba iton mga probinsya, nangunguna, paspas adton Samar Province hadton mga presyo han mga basic commodities ngan services. Amo iton daradara, samtang nagrururumba hira. Ta kay unob na ma iton nga hagtaas han presyo, an pinakahataas, pinakamadagmit, ano, nga pag-umento. Samar, an number one. Kun kukilawan naton dida, ano, nagtatay, harurumba ito Northern Samar ngan Biliran at 5.7%. Hi kita naman iton Eastern Samar, nag-iikatulo kita, 4.3%. Ikaupat iton Tacloban City. Ginaapi kasi ini iton mga HUC, iton mga highly urbanized, ano, nga mga city like Tacloban ngan Ormoc. So, number four iton Tacloban City, ikalima iton Leyte, ngan ika-last iton Southern Leyte. Karuyag sidngon, diri gitalgi mahinay. Sana all. Mahinay iton paghataas, ano, hiton presyo didto ha ira. So, Samar, the highest inflation rate among the provinces. Sige, unina mahibabaroan ta ini, ano, adton detalye na dinhi ha aton. Pinaagi hiton pakiistorya ni Ma'am Susan Amosco han PSA, iton aton Supervising Statistical Specialist han Eastern Samar, Philippine Statistics Authority. Kabarangay, may-ada na la kita 3 minutos na la, ano, ugsa mag-alas 10. Unina ta na la in hiton aton taramdan info centrum, no, adton naghuhulat. San-o ba kuno namon, Ate Pen, mahibabaroan an resulta ha gindumara naman nga pa-entrance exam han ESSU Borongan. Kasi adton taga-ESSU Borongan, nagbiyahe talaga. Nakinadto hira ha magkaiba-iba, ano, nga mga eskwelahan province-wide, mga secondary school, ano, ha bug-os nga probinsya, ginlibot nira nga para naman diri na iton mga estudyante iton magbibiyahe ngada naman ha ESSU. So, an mga taga-ESSU talaga an nakadto ha mga eskwelahan pag-conduct, ano, han entrance exam. So, unina hiton kulop, ilatag naton adton petsa kun san-o nira mahibabaroi. Sugad man adton iba pa nga mga notisya, oo. Tuto kita unina ha pagtaga-turismo daman. Ngan ano ba iton pangandaman, ano, hiton provincial government, may-ada liwat mga nagbisita kasi adton Department of Tourism, ano, Region 8, hi Ma'am Karina Chopez, pinakanhi ha aton probinsya, para naman makita adton tourism potentials, no, han Eastern Samar. Ngan sugad man iton pagsuporta hiton LGU province, ngada hiton aton mga MSME, labi na ha ano ini, pagtangkilik, ano, hiton ira naman mga produkto han MSME han aton mga local government unit. Kabarangay, kinakapos na kita hin oras. Sidngon ta la anay, no, para hiton aton Wednesday edition ha Taramdan na Sumat Estehanon. Ha ngaran ni Ate Ruth Rivera Abunda, Chief Tig Joey, ngan kabakyang naton ha Master Control, Engineer RV, nagpapasalamat kami hiton iyo hul-os nga suporta. padayon nga pagtangkilik han iyo radyo, an aton radyo, Radyo Pilipinas sa Borongan. Thank you, Jen Golmatico, Ate Merns, damo nga salamat, ano, ngan iba pa. Ini hi Ate Pen Pumida, an iyo ubos nga sangkay, nasiring, thank you. Keep safe, ha. Ayaw paglinakat-lakat kon diri importante. Hataas baya, no, iton pa-forecast iton PAGASA an aton heat index ha probinsya han Sinirangan Samar. Until tomorrow, pareho nga oras, pareho nga estasyon, utro maupay nga aga. God bless po ha aton ngatanan. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ako si Maria Edita Yumanuel, nakikiisa sa energy conservation measures ng pamahalaan sa pamamagitan ng tamang paggamit sa kuryente.